Saluton! Mi estas tiu, kiu nomiĝas... Mi estas klarigonta al vi kiel esprimi tensojn en solresolo. Ni metu specifan vorton ĵus antaŭ la verbon. Tiuj specifaj vortoj estas... Preterito. Pluskvamperfekto. Futuro. Usmodo. Imperativo. Presenza participo. Preterita participo. Exemple. Signifas mi mangis. Signifas mi jam antaŭe mangis. Signifas mi manĝos. Signifas mi manĝus. Signifas mi manĝu. Signifas manĝanta. Signifas manĝita. Por traduki la frazon la karoto estas manĝita, ne necesas uzi la vorton. Sufficias diri la.